Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ачымазцәа ахьԥырҟо аҟәша аус амуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Ахәышәтәырҭаҿы алшара ыҟам иадҵаало ачымазцәа рҭахрақәа рынагӡаразы. Араион ауааԥсыра еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рахь ицаны рҽырхәышәтәлароуп. Абарҭқәа ҳасаб рзуны араион ахадара ирыӡбеит ачымазцәа ахьԥырҟо аҟәша аиҭашьақәыргылара. Аусурақәа рымҩаԥгаразы араионтә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 1 100 000 мааҭ аԥара. Аргылаҩцәа араҟа еиҭашьақәдыргылароуп ауадақәа быжьба, иааидкылан урҭ 170 ԥшьыркца-метр ыҟоуп. Аусурақәа мҩаԥызго ражәақәа рыла, дара еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Ауасҭацәа араҟа ирыԥсахуеит ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма, аҭуан, аӡымҩангагақәа, афымцацәаҳәақәа. Ремонтные работы операционного блока ЦРБ Очамчирской районной больницы мы начали 15 октября. 50% я аванс получил. За счёт этого аванса сделано, значит, двери и оконные блоки пластика, пол стелим керамогранит, а по палатам линолеум и окраска, водоэмульсионная масляная окраска этого блока. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариа илҳәеит, араҟа аусурақәа аныхдыркәшалак анаҩс ауадақәа иахәҭоу амедицинатә маругақәа рыла ишеиқәыршәахо. Агәыӷра аалырԥшит аԥҟарҭатә ҟәша иааиуа ашықәс актәи амза инаркны аусура ишалаго азы. Ремонтные работы тут не проводились с момента окончания войны. Мы очень надеемся, что по окончанию ремонтных работ мы получим медицинское оборудование, оснастим операционный зал и уже в начале следующего года хотим сформировать штат, полный медицинский штат хирургического отделения, для того, чтобы наши жители, пациенты не выезжали по любому поводу хирургическому в Сухум и в другие клиники, а могли оказывать, получать медицинскую хирургическую помощь у нас на месте. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иажәақәа рыла, араионтә хәышәтәырҭа ацхыраара аҭара азгәаҭоуп иааиуа ашықәсазгьы. 2017 шықәсазтәи абиуџьет аҿы иарбоуп ахәышәтәырҭазы ацхыраара ласы амашьынақәа ҩба раахәара. Иахьа ҳара Очамчыра араион ахәышәтәырҭа инҭырҳәцааны ҳажәлар рызҵаарақәа, нас, рхаҵгылара ишазыхиам, уи зегьы-зегьы еилкаау усуп, аха иахьынӡаҳалшо ҳбиуџьеттә алшарақәа ҳхы иархәаны, аҭагылазаашьа аԥаҳамҵар ада ԥсыхәа амам. Уи инаҷыданы ҳара нас араион аҿы иҳамаӡам ирласны ацхыраара рызҭо астанциа, нас астанциа скорой помощи. Убри ҳгәы иаанагоит ҳара актәи аетажи, актәи аихагылеи, аҩбатәи аихагылоу ахирургиа ҳахьаҿуи иаҳзеиҿкаар, убри аганахьалагьы ҳусура еиӷьҳтәып ҳәа. Араионтә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ноиабр мза анҵәамҭазы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.